2026. Phat homtu hi keima kahitan, kin thi. Hiche long hi, leiset chu leiset soh a, hiche kin loupi tah, nangman hiche kin ho tong thei ding le mangtha ding a phat dungjuiya, nikho neipeh dungjuiyin Pakai, hiche chu hung kimangcha a, tin le kin ho jouse hi, nangma lunglhai nungdei banga phat ho kitup tah a, hiche kahung man theina ding phat ho ajakai, nakhut a hin lhandoh a, cheng le sopi le nao hung kikhom ho jouse jong Pakai, hiche in lhagao in lungmon neipeh uvin lang, hiche pau panpina ngaicha, hiche nga chu thisan a eilhatdoh uva, hing jing ka Pakai Jesu Christa mina kathum u ahi. Amen. Chule khangthah te nabonchau chunga Pakai minin kangailutnau salam kahin peuvin ahi. Tunia hitobang hilai khojol sunga kapau chule kapu kivuina thei dinga khojol a haosapu le chule atohkhompi Semang pachong ho, nangho chunga jong masapen in kipa thu insung mite thalheng in kahin phong kit in ahi. Pastor pa kei dinga jol khat jong kahi lhonin, ama khelkhel tunia pa lungdamsa pute ti chu anu pute, ja um ta. Pu S L Pausei, ex-minister pa, ama jong hahsa tah, genthei tah a, ama jong hiche kin a ahung pan a, hiche insung mite thalheng in ama chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Chule dangdang mite nahiuvin, tin houbung lamkai ho, lom lamkai ho, nangho chunga jong velin kipa thu kahin phong kit in ahi. Hijeh hin, hiche Hydro a khun sepai pan lai ahin, Hydro a khun, Hydro ngah in ahung um un. Hiche hin ama hi amaho sunga havildar ahin, areng chu. Ama lamkaina hin Khunkho gam, Molhoi gam a khun gamleng a hung jiuvin. Nilhah dam te hung kile teng le keiho in tua Molhoi gal a khu kachen lai ahin, ahung pa jiuvin. Hichu kana het ahin. Aban kit in kei jong hi hilai mol ding ahin, tua anaopa Seiminlen, chule aloinu Lhailam, amani koma hin chomkhat hi school kana kai ahile lekha simin kana umin, kum khat lang tobang hi daham. Hiti chun ana kiumin. Ola mipa amasapen a kahung din ahin, hitoh lhonin, ipi ti daham, tunia pa lungdamsa tung hijongle, pute ho ahin, tunia kin thempupa ahin, haosapu ahin, chule apa pute ahin, tun neo khat khat insung miten kaga silpeh nom un, hiti chu hin choi intin, amasapen tah in, tunia kin thempu a eipanpi pau, Pastor pa, Abanin, inpipu, ama umlou jongle, kuham, ala thei khat in, in la pi la, pa ding te. Ihijongle, kipa ni hen lang, genthei ni hijongle, ipute hi umlou ahile, mihem hi hoiya hung kon ham, koi ham, tia hi kigel ahin. Hitoh lhonin tunin, hiche kapau eidalhah nau chunga pute, hitobang ama long chunga hung lhah thei jeh in jong kipa umin, toh lhonin kon neo khat ama mel a chin dingin kaga simpi nom e. Achaina dingin, pa pute hi kei hin kana het phah lou ahin. Ahile, dan hi lai khosunga, Mangsei pau hi ti dan ahin. Hichun ama umlou jongle, pu ham a nukote khat in, hiche pu neo khat hi pu tupa mel a mu dingin hung lahpeh leu kipa umin te. Hichan chu, kipa nikho hi hen lang, thi nikho hi jongle, iti dam ngailutna jal a thilpeh neocha kahin bol toh, kahuhdohna hichan chu hin tin, seikhel seival um kha jongle, ngaidam utin, keima phat chun chan chu hin tin. In amasapen tah in, insung mi haosa upa, Pu Lamkai Thengsei, chule tun lha a thilou eilhahdohpeh diu pa ahin, chule Pi Molding houbung mite jouse le, keng le kang a hung kalsong sopi u le nao jouse eingailu uva, hung kalsong jouse nabonchauva chunga kakipana salam kahin pe uvin ahi. Chele vale hi thu le la boilou da hihen lang le, ahung ding chengse hung a le, thu le la jong asao sei thei diu, keiho vang kasei diu imacha umpon hihen lang jongle, hetna khamkham, hilaiya tute ho lah pachat nom jeh a chu kahung dingdoh hen tin, ka upa thusei chu alhing le le, avah le ti ahipoi. Akisei ma bangin, hichu kapau hi. Kei jong, hilai kahung lhun til chun ken jong kana hephapon. Amaho insung lah a kahet masat pen chu Lhingnei lam chu ahi. Alhingnei lam jong chu iti kana kihet u ham tile, NC Phai a in neocha khat kaga kisah chun, ama hi kasopi ahi ti hi ama hin ahin hedoh masapen. Khatvei ham nivei ham ahung lhailut in, eikihoupi man pon, ihung kihetsah in ahin che in, ahivang alunggel khat ana um. Kagel le, ahile, athu kaja le ama hi ihet u chu ahi ve. Ahung got jia alunggel khat sei deh got le, ajukham ni toh kitoh jita, hung thei jita lou. Masapen a hung kikhom jouse ho chunga kipa thu kahung sei kit in ahi. Tuni kasei got ho hi midang khat in sei le kati ahin, achom lang lang a sei jeng katin. Kaloinu jal a hi pa ahin, ahin langkhat lang a he o jong kati. Gol le pai jong kana nei. Kahinkho kikah lah hon hi, gol vop ma jong kana kivop hon, pa vop ma jong kana kivop hon. Kipana hi min vang chu katoh behseh hon pon. Lhasetna ngen, lhasetna ngen. Ahelou khat le ni jong um diu hin themkhat ga sei. In lut kabol uva hin kaloinu man, keiho jinei vel a chun man le mol a tam pon. Tam loi tah 3000, 4000 chu ana kikhum ahi. Agan kai lou a sum chu kape uva ahile, akikul a jukham na namansah kit. Satha lou a sot tahpi kanom, asa lou na jiem thei lou. Ei chu la iti ta le, nupa ten sa itha uvin, iti dem tia chu, na kinga lama la ju kakham na lama, akimansah kit la, satha lou a sot tahpi kanom kit lou na. Mang le kahung kina doh di di hon e. In sahna, aneh go in le hei la in api khat aumin. Olmo hon. Ho la ho va jong la. Nate ida da kisat jeng un ei tin ama chu. Ipi ne thei, ipi pi jong a kicho na thei la ka ga pi nom in. Chun ama nu mo sa le nong kila jeng te he. Esta hung o. Hung o. Hung o. Ama hin. Go bep bep chu nate ida da kisat jeng un atin. Ni khat kasat ding lhum kei a, ni ni lang kalhoh jeng a. Ama in le hei la, eina pe ama chunga kipa thu sei to kuma chi ka ga pe he. Aban ga sei kit leng. Ama hi, ka u te ho chun, eiha sei pha lheh jeng un, eiha pachat un, kiphat lam jong un. Ama chunga thilpha kabol, ahilou le, imacha lungpi tah kabol lou um dih poi. Katoh ding dol a kakitoh, ti khat na bou chu kakigel. Ahin, ka nupa ten eigelpeh diu. Pathen lungset in chapa khat kanei in. Chong nangho jal a nasam geiya nangho a hin. Chungchon in kachapan nupate chanu mama la kit in. Amaho jal a kon in jong tupa melhoi tah ni kanei kit. Amaho jeng jong khu asam jang geiya nangho a hin nalai kit in. Hichun nikhat le kei mitsin jong khat jong le. Ipi ahung to diu akhe dih poi. Abol khel um jong le nahon. Tuni thil kabol ho a, nei na vetpi u, nei na ngaidampi diu kahung tao. Engcha thei louna. Akhut jong chat thei lou, khoja louna, khomu thei louna chu ahung nei jeng in. Cha kihou thei pai pai lou tabang khat. Kho jong ja talou, mi jong hethei talou. Ahung dammo a kon hin, khosung mi ahin, king le kang ahin, ahet chan in ave lou te um pon. Adeh deh in Army MH sunga tu ho, pang ho, The Giver Ministry ho, Evangelist Paokai ahung kipui un. La jong ahung sa un hoitah in. Thupi tah in program hung man ahung ve un. Asum seh seh ahung 10000 le 1000 lang ahung pi na. Amaho chunga jong kipana sangtah kanei. Midang dang jong hung sung jeng, jingkah nilhah in ahung jing jeng un. Chungchon a chun, kanu lam teni, patong teni jong, jan ni jan thum lang ihung kipi. Sat kho teni nupa nilhah seh a hung hon jeng. Ahung lou te um pon. Ama hinkho chu ina vet lou vang chu, koima nat jong helou, koima imacha helou. Chan geiya chan nom nom a na um jeng ahi. Ahivang ama ngailu atam in kavet vet le. Chaina lang lang a chu, kin kasasa ho, ahilou le kin kabol ho chu. Kei le kei jong kahung kisit ta chu, min bon chan gei ngailu le kei ama jal a. Ji jong kanei a, tu le cha hijat kanei le ama jal a kei kabol jong kakisit na kom ahung kit ti. Ama kajo chan a kabol vang a chun. Katham thei tapon. Kaga tham jong na asa tan, kadom le thei tapon. Numei hon gang cha cha bol, ahung thei bep ti. Kakikah lah hun a sei ding thusim asao tah tamtah pi um e. Phat hi um hen lang la, ol tah kasei nom e. Ajo a kahol a le sei ho. Chanu kin ho tabang jong chu. Kanu lampa langa chu abang le tucha a kapan. Abang le kanu lampa langa chu be a kapan. Chona dung ja chu be dam lou phat na chu kanunga Kimkhoa jipa Binod. Abe dinga chu kakipui kit na Mankhum a chu Mankhum la chu kajao kit kum kit. Ahilou lang lang chu kakisuh ta la. Hita chu kanam hinkho kanam an hin. Chungchon a chu. Sum le pai kei man khum, kaloinu man kakhumna mansah pa chu, kapa Jajam in nommo asah phat a chu aman chanu satha chu eibolpeh got phat a chu, ama kin a dinga manchah thei chan um, gancha hol kisan a chu, kei eikithapeh ding, kaloinu kithapeh ding, gancha hol kisan a chu, kangchup lang e, kana lhai lele kit jeng kin a. Abang le, achapa abang le. Kakikah u chu sei ding, nuijat na tahtah, malunghan na tahtah, hinkho kana man khom e. Hinkho hi naboncha chunga tuni neihung lhamon nau, ahilouleh neihung um nau chunga avel kipa thu kasei kit e ti chu achaina kahoulim chan chu tante. Ahinla, cha lumpa kapupa hi, eini hi, neo a pat a kahung kivop hon hi. Enkol thusim hi sei vang kati ahipoi. Jingkah khat a bu kipu hon chu, jan hung gih a nilou a gih kai hon. Ahin, hung kivop kei hon in, kaneo a pat a kahung kivop hon in. Ya chu, kan hi, kaga sei lou jong chu, nommo kasa, ya chu, alung pen a kasei hi, akipah e, sei thei lam nana kingaidam taute. Nang haosa upa hihen lang, adih dia, te ho hihen lang. Jongle chun cheh uva kipa thu kasei in chujongle, kapa hi lhasam tah ahin ama hi, adam sunga jong phat sao tah ju donna hinkho na man le, ju ahin ngol ho a jong khosung veng sunga jachatna, lungneona, kiphatlamna a aum kit le, mi lah a, mi lhat banga, kou lang hihen lang, tahsa lhagao lang hijongle lhat ding ho hi ana lhasam tan. Ahivangin khosung min eingailu uvin tu chunga ahung dammo doh, ahung lel lhah jong, khosung mi jingkah nilhah in angailu chengin, ahung vil in sum pe thei in ape in, aneh thei choi kit ahin choi in, hung vil ho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Chukit jongle amani hinkho kei tuni a hi kei ka u te hon ga houlim jong chu ga ngansi ding kati le achate hina a chu ei beh jong chu ga din lou ding chu tuni a ga din lou ding chu nommo kasa a chu ka lam sasa ka um ding hi. Kona hung doh u chu nu, thinglhang langa ana chen uva chu nu le pa ana dalha chun Molhoi a hung cheng kit lhon in, Molhoi a hin ka pu le khente in ahin, ka Kimkim te ni nupa chun ana koma chun ana kisei len lhon in. Hiti jouva patna chun langa kona chun ahung suh kit lhon in, Molding a hi. Ka pa Lut te, ka pa Lalsei te, ka pa Seimang te chun. Amaho thum hi, insung amaho thum ho hi ana kitho uva, toh thei na tohsah uva. Agenthei hahsatna na vet uva, hita toh eiho uva kouna um hon a, hita toh ukcho lhana toh na kijot lele hon ahin. Kijou a ka pi le ka pu hung lut kit le, Misobi langa kona hung chen kit le, amani jong cha neilou ni jeh chun, amani chun achaina a toh acha dinga ana kisem lhon in. Hiche a kona juiji ho ahin neisah hon a, ka pa Len jong hi sepai hung panga. Hita toh sepai pan jong chu jou man talou a, ahai nom phat na hung hai kit na ahin. Hichan gei ho chu ahin. Hichan gei a kona chu tuni a khosunga, ahinkho beina gei a hi khosunga hi. Ana um a ana cheng ahi tah jeh in haosate, chensah te, haosa pu gamdeipa te chunga hung kipana sangtah kahin phong in, hinglou tah ahi vangin. Laiya room a hi kagisah ji ahin. Ka u te hon ipi ipi ham ahin gon u le, apha ding lang jong ahin gon uvin, chua chun in khat ahin gon kit uvin. Langa khu kahin koi uvin. Ina laiya um a patna hi, kaboh tho ji ahitan. Kaboh, ho kaboh ji a jong hin, kei hi ima na theilou, oi phung damlou kahi jeh hin. Kaloipa hin nangin bol hih in, keiin bol nange ati jin, ama hi akipedoh jin ahi vangin kei nommo kasa jin. Ha bol in kakibol in lou lai ho kakichoh jin. Tong phatecha lungdam sel a thi kah ahi. Lung na chimsetna jen ding ti hi kana gel in. Kaloipa jong kaginchat lou hi la, hichan gei ho a, ama kagel lam sanga, kei sang sangin akhohsah in ama chunga jong hi, hijongle tum beh a kipa thu kaga sei hi. Me le, me ho jong abu neh, tuning kah abu neh phat nam ati jin. Tuning kah toh ne nom beh hi ti le, lhang langa lhai sun pam khat aga lan ti chu bolpeh in ti, ninga anehsah le thanop ma thanop kit ji. Laiya um sunga jong bu jong tamtah tah ne jin, ava seh seh nin. Aneh di jat pou sei in, gong thum kaneh de, gong sagi kaneh de pou ati jin, kanuisat sat jin. Khatvei le kakinna ji hon, khatvei le kasensal ji le, kaloipa hin eiphoh jin. Sensen hih in jo, sensen hih ta, pate ten bol ta ti jin, ama jo jo, kakicha jo kit jin. Ahile chu langa hung kahin chondoh uva jong chun, langa jong chu hin chondoh di ama hi nom lou ahin, anom thei poi, in bitchet khat um a, hiche laiya kaki-oi hit be na thil gon ho hi ati in ahile. Kong ahi, ati lang chu gel ho, kei bathroom toh kilah na, nai nai na chu ka um ahile kei dinga, ima ga thet ho chu kei dingin cha le na, na va e kati in ti chu kasei in langa chu ka um sa in, na koma ti chu kasei in tin. Ahile cha chun langa jong chu um a chun chomkhat seh chu adam nalai nan. Hapta thum, tuni hi ahile hapta thum channa ahitan hung lel lhah na hi map ni lhah khat ni. Gun houin kai kan bu ga kineh doh sah hen lang houin a kiche hen kati le kaga neh sah got le kakai tho le atou le lhu le lhu le jeng tan cha chun kalung agim behseh nin. Kong ahi thei lou di chu kahet phat na chun kapom doh in alupmun a chun kaneh sah in cha kona chu alupmun a chu kavah pai pai hitan. Chuphat na tua hung lel lhah na hi hapta ni, hapta ni tabang hitan, hapta ni hapta thum hitan lupmun a kavah na hi. Anchang ho, musuri ho, cooker a kaphit na ngan, nang chet na chu chapang ho an neh bang a kaneh sah sah hin ti jong chu ahai hung alip lip ji nan pao pao thei nan hin. Ni khat ni, ni thum, ni thum ni li lang alhing tan cha pat na hin aneh chu hung hoi be ta hin ti khat ni ti khat thum khat ahin neh lou phat chun, kaloipa koma hin kasei in, iham khat ilo lou le kati le, heavy kakui touvin cha chun adeh pa ho sa ji a kati le, paracetamol bottle khat khai in cha chun cha pat na chu glucose chu ni li ni nga lang chu tang lou a chu kakhai u ahi. Jan lhang chu hal khat kaga sim kit in kalung nom te hin kaneh sah le hal khat ane lut in katha nom le tu jeng ka ang chu Nomin nu jong hi ngailutna te ho, Palen na ngailutna te ho hi. Na chung cheh uva kakipah e ti chu kaga phon hin kasei lhinglel um le eihethem un lang kasei khel um le Pathen le mipin eingaidam tauvo. Ka ginchat thah lou, ka gel thah lou ahi. Hiche ka pau hi, ei dalha. Jingkah langa chu phailei thu ham hi. Pung 11, jet langa chu ham thu. Kisil lou lai langa. Che man lou, jou langa bou chu ka ga lhun hi. Oi, ka kigel. Ahi dan dan a chu jingkah a chu an ma a chu ngol ji le. Ka hi a ka san. Ka ji i ji. Hung gel ji jong hi ka hepon ka mu beng bung ji. Taopi jiuvin khopi sung, insung, gamsung, kho insung a jong. Lamkai hon in kho uvin, Pathen pha ding langa hi thil ahi ding kati hi. Ka lan ahi tin. Ken jong kana taona chun. Lampi pha nei sempeh uvin lang, toh le thang ahilou le boilou pha, ti ho tabang ahi. Pathen nangin nadei a nalah ding jong le kati. Tehse ho hi among mong a, anat dan ho hi ivetna, ahin dan ho ivet le, vet jou jou aum hi. Ei jong iga kigel, hiche chan geiya hi kahin ahi ti hi. Min bol ding ti ho hi geldoh ahile, asa jing. Alangkhat a kagel ji ahile, tehse man louva ahinkho ti ho hi ama dinga vangpha kasa jin. Tehse hijat a thoh pung pung a hahsatah genthei tah a aum ho hi, kalung hi among gim jin. Mi kam thom kahi in, kasei sanga hi kagel tampi ana hi jin. Hinla kaga gel a le, abul a kana kihou ji hon dan hi, kapa dik kapa hi, kapa den ahi, ni het jong ni het soh kei ding. Eiho pa tah tah kaneo lai uva ti ahitan. Ama hi kapa den ahin, kadong jin. Koi hi napute hija, koi hi kanao nasopi, kanai ham ti ho kadong jin ahile ho chu. Pu Pausei ho, Kammang, Motbung a, ti ho ho ana sei jin ahile. Apa pute vang chu kadong pon, ama pute ho chu sei jin. Hitia chu ahile, kanu te lang ho jong hila, a incheng thei lheh nauvin. Ahile kapa pute ho jong hila, ami thei tah tah hin a incheng thei uvin. Chule kapa sopi lang ho. Tampi thil tampi jong kana seipeh thei. Lungte na bonchauvin hung ti hi, kakipah e, keima phat chan tampi. Hei kit jeng u hitin, tua hi abana hi pute phat ahin, pute phat ahi, amaho phat hin pe tau hite. Tuna Pu Lenkholal in Leihin khosunga eikou nau, anunung pentah a eikou khom nau achaina a hung ho jouse, kangailutna kajana salam kahin pen ahi. Pathen hin vannoi leiset a hi mihem dinga hi thil jouse hi phongtah a asei ahin, aseidoh lou hi ni seh seh bou um ahin. Ni aseidoh lou chu ipi ham tile khatna ahi, ithina diu, ideh pang uva, anikho atarik kijih pa hi eiseidoh peh lou khat ahin. Anina ahi, rapture a ihung puitouna diu nikho pa hi aseidoh lou. Hiche teni thil ni Pathen in a-im ahin. Tuna Pu Lenkholal ama jong Leihin kho adalhah a, gal lentah khat ajo nikho, hiche leiset hi amanga jong mat kit talou dinga achena nikho ahi. Hijatpi in kou khom uva, adeh deh a tuna kin thempu pastor pa ahin, khosunga haosa ho ahin, houbung lamkai ho ahin, chuteng le ngailutna jal a hung nu le pa, pi le pu, sopi u le nao ho, koimacha alunghem lou i um pouvin, ahivangin tuna ama hin chonset gal ajo a, thina gal chu ajo a che ding ahitan. Ama hi pute dinmun a hi kahung din jeng na hi kei jong kakihetchet lou ahin. Kaneo lai uva chu kani chin lam le kaganglhun lam chu kahe in. Ahin kaniu hi kei u sung mong mong a kapate toh gui le ba a chu kinaicha um uhiuve ti chu kana het lou ahin. He ni he gang ti chu kana sei nan. Ahia insung mi hina khat chu naopui golva ahilou le man le mol kikhumna kiti ho kin hi ana um lou jeh chun, keiho insung mi ahi ahilou chu keiman kahepon. Ahin tuna chu Hejang in pute hina a nahung ding ahi tia eihin hetsah jeh a chu kei jong kahung jeng ahin. Lenkholal hi kei toh kum khat na kikah bep lhon kahin, tuna ama biodata a apenna kum chu 1943 a peng ahi atile, kei hi 1942 a peng kahin. 1942, 25 December, Christmas ni, Irai ni tarik 9 a hi, pung 9 a hi kei jong peng kahin. Ama hi kei pen jou kum khat jouva peng dan ahin, kum khat na kikah kahi lhonin. Ahin Ganglhun lam hi apa hi mi phatah ahin, milen ahin, avom heu ho jeng, asan a sang milen tah ahin. Kani nu hi chuti let behseh lou, mi kamtam lou, mi lungset them ahin. A in uva iche a le cha don ding ho loi hi eiga peh ji a. Amaho khanglai a chu an thom hi tam ahin. An thom, changman an thom kiti khat asem jin, sun teng le Lenkholal hi toh changman an thom chu kaga don jap ji lhonin, kei jong chu kadu dan chu, hiche a chu kani nu chu kahin ngaidoh ahin. Lenkholal jeh a hi, ka neo uva hi, phoh uva eikivoh a, voh ati cheng a eikivoh khat ka toh khan ahi. Ajeh chu, ama hi toh keiho hi gol khat na kichem khom kahiuvin. Haokhopao ahin, Paokhomang ahin, Satkholal ahin, Chungkholam ahin, chuteng le, keiho loi gol khat chu kichem khom kahiuvin. Nikhat hi, lentol a hi ka kichem u le, kelcha phe khat ahung lha dem dum uvin. Kelcha ho lah a alen pen pa chu man u hitin, bon u te ka kiti uvin. Kelcha chu ka man uvin, khao a, alol a ka khin uvin. Aban ban a chu kelcha chu aki a ka man uva, ka bon u. Ahile, Lenkholal hi achaina langa hi ka pansah uvin. Ama hi achaina langa ahin bot phat na kelcha chu bot lhu gol le bol lhu jou lou. Ahe teitei jeng a le kelcha chu aki ahin he bong in. Kelcha chu athi pen jeng tan. Aki ahe boh phat na chu kelcha jong chu, ka lhau uva ta chu keiho chu ka jam cheh soh u le. Haosa ho chun ajing in eikou uvin, jan a lentol a kelcha bon sese chu nahung diu ahi tin. Ahile, kelcha neite chun haosa ho koma chu, nachateu, Lenkholal chate, Lenkholal, chuteng le Paokhosei, Paokhomang, Chungkholam, chuteng le Paopi, Satkholal, koi koi cho loi chu, aban in kou uvin. Ka cheu le haosa ho chun eigol uvin, nasangkhol sut uvin eiti uvin. Ka tou un ka sangkhol ka sut u le haosa ho chun go phatah a kisui, go pumpe chu ahin kichoi uvin. Ka tungtung nu chu eiche ti ban ve u le ka thi pen jeng u ta. Ahile, kelcha, ibola mi kelcha namat uva, aki nahe boh u ham atin. Kelcha chu ka bot u ahin, kelcha bot chu kithem chuh ding kati u ahin. Lenkholal chu anunung pen a panga abot le, kelcha chu aha pan behseh phat na chu abot teitei le aki chu ahe boh ahi. Kati u le, Lenkholal chu avoh be kit uvin. Keiho chu thum vei vei eivei uvin. Lenkholal chu li vei avei u ahi. Hijeh a chu ka neo lai uva hi, ama jeh a mol ka thoh nau chu, ka tungtun chu kigol jeng ahi. Nilhah a hi, ka pi in, tuisa a hi, pon adeh a ka tungtun, haosa hon eivoh nau chu, eijutpeh a. Tachu ni thum ni li chu, jan ka lup teng jong le ka thalnga kilum thei le louva khu, eikivoh ahin. Hiche chu ama ka hetna khat ahin. Nei hen lang le, chapa chanu tamtah nei hen lang le, tuna hi, ahinkho thusim a hi ama jong lungmong ding ahin. Ahipi jong le, anu le apan jong chapa chang khat seh a anei lhon ahi jeh chun, ama jong aneo a hi akingehsen sah jin. Hijeh a chu ka vetna ahile, tuna hi pute hina a ipi seidam ti chu ka gel a ahile, anu le apa phatna hi ka seidoh nom in ahi khatna. Ka ninu jong chu mi phatah ahin, mi gen ngai tah ahin, chuteng le mi thahat tah ahin, insunga hi neh le chah kilasam lou ahin, ka ganglhun lam jong chu mi thahat tah, mi len tah ahin. Hijeh a chu a insung uva hi iche a le neh le chah chu imacha thei ho hen lang ipi jong le, a insunga Lenkholal loi che ho jouse chu kivangpha soh kei ahi. Hijeh a chu Leimakhong a in khu joh gente, suchavai gente chu khu, ijouva insung mi khat seipan ahin sei ma banga chu, hiche in khu ka thi tokah sa koimacha chang thei lou ding, koiman ajoh thei lou ding ahi. Hijeh a chu hiche khu Lhingneilam koma phatah a nasei ding ahi, eitin. Kei chun, chu chu, ipi, hiche in mun chu, amaho mi Guwahati a um a, hilai a, koi koma jong ajoh dam, kati le, atupa lekhasim pa chu, nakoudoh ding, ama chu cha a cheng ding, ken kachenpi ding, kaumpi ding, in hi, katupa chu chang ding, kijoh thei lou ding ahi, ti hi nabol ding tia, ei no phitphai jing jeng ahin. Niseh patep chu le, kholai ahung len a le thil dang sei lou. Hiche in mun thu seh seh chu sei dinga hi ei suh noi to no ji. Akhon khon na teng le kei chun, kei chang seh koma sei sanga, khun kho a, Pu Hejang koma sei tang o. Ama jong insung mi khat hi a, in mun thu, lou mun thu ho hi, kei ka kiha kumna di behseh um lou chu o. Nangin naha sei behseh ji a chu sei di kigel ji bou ahin, in mun thu ahi teng chu le nangin nasei di chu kati le. Nang jong, nanu jong Hangsing, kei jong, Hangsing te jong chu nang hi pute a kanei u, nang jong keiho jong pute a nei nei u. I kipute tou hu chu le em. Ipi ta chu na kikau doh got ham ei tin. Ahi nai e. Pute, nang u pute jong kahi uvin, kei u pute jong nahi nauve. Hiche langa chu isei le dih e. Ahivangin la, adih dih akha akha kiti chu aumin. In mun thu chu ahi teng le kei koma ha sei hih in, kati a. Chutan tia ima aga nehna dinga sum ipe a le, sum chu hoitah a ve intin, sum chu themcha khat a e a le deilou ahi. Nikhat hi 100 note kape le, themkhat hi ana e intin, ave, ave, ave in. Asakha uva aga hen, aladoh kit in ave in, ibola nachuti vet ham kati le, adang nanei lou tam eitin. Iti ham kati le, themkhat e aho, atin. Pekhel nange kati. Sum ipe jongle, apo apo chil, ama hi. Kaneo lai uva kakivop vang chu apo apo chil. Hijeh a chu kangailutna hi asang thouvin, Leimakhong a akium khom a chun, niseh patep teng le ama hung kholai leng jin, cha kidon in kihoulim jin, kaneo lai thu ho, kaneo lai uva kakidel ji ho, kakinah ji ho, kakingailut ho, su-an kaneh khom ho chu asei jin, kei chun, nang hi naphat louna khat ma chu kati le, ipi ham atin. Sepai napangin pension beh nei a, na pension beh chu nanga doh a le tua hi pension sum beh chu naneh hile phadeh hin. Sepai napangin na pension kan nahung doh in. Hilanga la ima la nabol chom deh hin. Tua hi kon navah ham kati le, chanu ten eivah ahitai tua hi atin. Chate numei ho koma jong chun aman kipa thu asei chu, kei koma jong, chanu pha ho, amaho hin eivah ta ho atia. Nang namin mo chu la, ana pension le chun, pension gei chun service nabol le chun, na pension a chun nachate, natute navah ding a. Nang hi kati le, hichu o, ana kibol khel ta chu o. Ahijongle chu chu sei sei ta o, eitin. Hitia hi Pu Lenkholal hi kangailu lheh jengin, pute in cha ka-om uvin, mipi in cha ga don utin, sungao cha, ipi cha, gamtin gamtang chu sei dau tin, pute in cha kan om uvin, cha chu nute ho ahom thei thei na om un lang, hiche pon hi ga pu ta ding e kin. I dam lai uva, i neo lai uva, i na kivop mo hi, tun nang Pakai koma na che masa tan. Ni nunung teng le keiho, ni teng le Pakai koma, na kimu tua, i salam diu mai in ti. Tuna, gei chibai na, pha na, hiche pon a hi, i nam pon uva hi nam kan pha a tai. Cha chu, amasapen a chu kasei ding dol hen kasei man hih in. Hijongle kei nunga ho, houlim teng jongle cha chu ga don khom u te ti chu kan sei hin. Sei ding tamtah kanei in, ahivangin la, pung 5 lang ahitah jeh in, Pathen lungset bon go le dai hi themkhat ahung phah in. Gal le tol lai hijongle, mi hijat pi ngailutna jal a i hung kikhop uva, i ga umkhom u hi kavet na le, mi pute hina khat na jong kakipah in, chuteng le insung mite jong nangho hin lhamonna nahung peh jal uvin, nangho chunga jong kipa thu kahin sei in. Hijeh chun, ipi jongle kei nunga jong program tamtah um nalai ahi in, kasei nom tamtah, kasei dinga um thilpha tamtah um jongle, tuni hin hichan hin ngang katin, Pathen in insunga adalhah, atu achate ho jouse jong damna vangbohna pe hen lang, adeh deh a khosunga houbung mite le khosunga haosa hon ngailutna neitah a tupa Lenkholal tuna alungdamsa lhahdoh theina kin khosunga loupi tah a nagon jeh uvin, haosa ho le houbung mite ho, chuteng le hung kikhom mipite jouse, kajana, kangailutna chibai kahin bol in ahi, kakipah e, chan hin jou tange. Hitin, tua hi Inpipu phat ahin, Inpipun aphat hin kilo tale phat te. Tin, ahung thei ta ho. Hijongle, tunia thangphat ga houlimna dinga ken kaga peh chu. Amani ipi asei ding chu ken kahe deh poi. Ahinla, Lenkholal hi, Lenkho hi, asah lai chun, asah lou khan ahitai. Ahung e, ina, te ina hung kha le hela, ipi thu tai mo, hela pau, asei nom khan me, ham. Lang langa kho chen ding kati a, hoila la la kho na chen jo nang kati. Nao kho kabel de tan kati. Hoila na che kho kho dan, te nung voi nung a ti chu nung thim thim le chun jeng a chu me kati. Ti jong vang ti na a, ati. Ai pi pi a la hausa tu tan keu bo, na hung sei cha pa e kati. Che chu nia ko. Mihem hi chonna neite, khankho neite, sei soh kei ta ve. Amin, ile pu chonda, custom, thi ni jong le custom neite, i jong le custom neite, i na pa chu, a jo bin jong khat le sei ta ve, che lam pa chu. Ei da na o la he le. Chulai a, na, keng la kang hang te khom le. Pau te ho. Jouse, heta chu kikhop khom uva ngailutna jal a hiche insunga hi tuni. Ama, hinkho na bei tah jeh a chu, tun a teng jong le, che hinkho na phat. Eiho i che uva ama toh chun kimuto diu tilou chu, eiho a chunga chu sei ding pi he. Khosung mite, kivaihomna, kivaipohna dol a chu, thi nikho ni teng le ni kibol ham, ahilou le eitin ti chu hesoh kei u ahi. Hia hi thil kiti hi, khom a pan kiti va chu kahung ding. Hi, Pu Lenkholal ana chen a veng mite phat hin tin. Phat hi agan nal mal ma hi kiman diu hi mai inte. Ya, ana chenna, ana umna, Lenchonghei veng, veng mite ho chun, alungdamsa chunga, pon khat kan hu nom ve. Nute nun chu hung in lang, pon chung hu no. Pha in veng mite langa kona jong ngailutna pon khun anei uvin. Aban hi che pai ding u ahin houbung lang hin, houbung lang secretary pan hin pan in tin. Aban a lom lom, achai a che nong kilhah jing diu ahi. Ngailut umtah. Ginchat phah lou le het phah lou a, eina dan u. Ipu ipau, Pu Lenkholal Hansing. Lungupna sunga, ahilou le vuilimna kin gun sunga, hung kikhom a. Tolsung langa hin, mun chom mun chom a hin, ja umtah, haosa, hou lamkai, chule pite dol, pute dol, pate dol, nute dol, nabonchauva chung cheh uvin, houbung thalheng in kipa thu kahin phongin ahi. Bung in jong ka hom tho lheh uvin, ka it lheh uvin, ka ngai lheh uvin ahi. Ahin Pathen thilgon dungjuiyin, veipena khatvei thi hi mi jouse a hin, hiche thi a guilhun louva le Pathen loupina mudoh lou diu ahi, Pathen loupina kiphonna khat ahi ti chu, tichun lakhom tin, insung miten, na puldou nau, na kah nau, na lhiso nau, bang bang hin houbung miten, keihon jong kahin puldou piuvin, kahin lhisopi uvin, kahin lunghempi uve, ti kahin hetsah nom in ahi. Ama damlai kiti le akijen lai in jong, houbung in jong, jo khamkham in hiti chun, ama veng upa, veng upa pun jong agavil jing in, chule tolsung hou le cha lamkai cheng in jong, taona maicham agakineipeh in, hiti chung chon in, tolsung houbung in jong relief fund akisem in, hiche relief fund a chun jo khamkham in, tolsunga tehse achatmo ho, alupna tu kikhen kang theilou ho chu, kithopina akinei in, hiche le chun, tunia um talou, ipu ipau jong hi, kithopina akinei ti jong chu, ahung kikhom mipi ho het dinga phondohna kahin nei ahi. Tun phat sotpi le talouvin, ama chanchin thudol houbung in, ama insung mite doh thei thei akidong in, hichu thu kilakhom ho chu akikhom mipi ho het dingin hin simpong kate. Ching hi aum talou Pu Lhumlam Hangsing le aum talou Pi Chinjahat Hangsing lai gilga amasapen atahpen ahi. Ama penpi, ama hin pasal penpi khat aum talou Pu Seiminlen Hangsing anei jin ahi. Nisim 9 lhakao 1943 kumin ana pengin ahi. Christa tahsan pilhing kiphotchetnan nisim 9 Tolbol 1961 kumin baptize ana changin ahi. Damsunga chenkhompi dingin aum talou Pi Lhaikhulam Hangsing toh ana kicheng lhonin, Pathen phattheiboh jalin chanu nga, akhatna in Ngahkhohoi Hangsing, nina in Vahkhokim Hangsing, athumna in Hatneichong Hangsing, alina in Lhingneineng Hangsing, chule anga channa in Lhingneilam Hangsing ahin lhonin ahi. Nisim 2 Ollha 1961 na pat 1973 kum chan sepai, MR ana pangin, anaopa damlou jeh in 1973 kumin sepai panna a konin anaopa jen din ahung doh in, hitichun atohna mun nungjot talouvin aji acha toh khosungin ahung khosa tou peh tai. Vangset umtah in October 2023 kumin alamjotna a huipi in apum chengin ahin depmin, chitoh setna a konin khomu louna, lamjot theilouna, khojah theilouna natna ahin neijin, a insung miten adam ding deinan chenthei chanin ahin jen tou peh un ahi. Vangset umtah in anatna a kon damdoh jou talouvin, nisim 5 Lhamul, Pathen ni, 2026, aphat 12 le minute 10 velin angaicheng a insung mi, houbung mi dalhan thokitna masanga din ana che masa tai, ahin tahlang. Seima bang din, tunia ikoidoh pau jabolna le ngailutna vetsahna in tohkhompi lom lamkai ho ban neichan hung uvin tin, tunia bol dinga, ahilou toh dinga gon ho chu hung kilhah leu phante. Masapen in KCN nute kahin kou e. Abanin tolsung KCN te, KCK te, khangthah te. Abanin GMS te. Abanin Sunday School langa. Chule kikhom mipi hetthei dinga kaga phon nom chu tunia thikong hin tohpeh ahi. KCU pa ten ahin tou e ti chu ikhom u koma kahin phondoh e. Tuni khoa houbung in bol thei chan, ahilou toh thei chan, ama jabolna le ngailut vetsahna phat chomlam tah kahin lah nau hi chan chu tante, kakipah e. Pa hi thupi pen. Thempu pan aphat ikilah hile, lhan lam chan geiya aman eilamkai diu hin, aman aphat hin kilo tah dingin phat mun pe tau hite. Hinkho beh hijeh in, itounau jong sot lheh jeng tan, tun pung 5 makhai lhadeh tan. Kinu tah, kin hi tohdoh lou va hile, khojina lam hi jot diu ahin, mi igenthei diu ahin. Ama hi ikom uva, iti chan um jongle phachom lou ahitan na. Nohphah bep ahitan ama hi tua hi. Leitum, leiset tum, a phachom um talou hi na. Hia chu ama hi ihedoh loi lou va ahile, iboi boi jeng diu ahin na. Ipi sei jongle hin ama ja talou ahin. Seipha lheh jongle hin aja lou ahitan. Seise jongle hin aja lou ahitan. Adu ngai khat jong ipe uva aneh thei jong ahitapon na. Hichun nohphah tah ahitan na. Ngai lheh jongle hin, ingai jeh uva chu ipi ibolpeh thei jong um talou ahitan na. Hichun MLA Ngamthang in, Pu Ngamthang in ana sei chun, neipachat nom ule tu neipachat uvin kadam peh hin. Neiseiset nom u jongle tu neiseiset uvin, kathi tengle ijat sei jongle tu phachom tapoi ti jong na. Ahoulim ho lamkai tahtah ho loi chun, ahoulimna uva chun aseipha lheh uvin na, chutengle athupi dan Kuki nam sunga pan alah dan te ho jong nasatah in pachatna thu asei uvin, hiti chun aum u ahi. Ahinla, Thangkholet Kipgen atohkhompi, MNF member ama jong, nahon naphat seisei uvin, napachat uvin, kei naphat louna themkhat sei inge ati ahi na. Hichun tuni hin, Lenkho hi kei sanga kum khat a chapang ahi na. Kei October 17, 1942 a kapen in, ama hi March tarik 9 a pen, 1943 a pen. Hichun ama thusim hi themkhat seinom um ahi na, ahivangin tunin sei tapong kati. Phat gom kum khat ama chungchanga kichai nikho khat, chutengle ama melchihna lhansong kitunna khat aum kha le, phat kamu ahile, kaseinom ho, tuna sei ding kagot ho hi, hiche ni tengle chun, seina phat kamu le seitang kati. Tuni hin, chu chu sei leng, ikhojin diu ahitan, igenthei diu ahitan na. Hichun Bible chang ni, mun ni sim u hitin, chutengle semtup u hitin, kakoidoh loi jong kile loi ding phat kina chun. Thina ding nikho vochonthei jong aumpon. Hiche hi ijamdoh theilou nau galmun ahi, lepthol in jamdoh thei poute, chuna. Anina a seinom u chu, Thuhilpa, ti chu Ecclesiastes mama, bung 12 chang 7. Pathen phattheiboh peh tahen lang tun, semtup u hitin asempeh u hin. Program chunga lhadohna la chu tup u hitin isei diu ahitai je. Chutengle tuni houbung chairman, tuna conduct eida peh pa houbung chairman pu in cross eiput peh u. Bol tup u hitin. Lusana khopi nomtah a chun. Tua ni hung ngai lou. pipi jongle vang aphachom lou ahitai in Pakai. Hijeh chun ama hi leiset a kisem ahi jeh in leiset toh gachopel a, leiset a gavuidoh ding hi Pakai kamopohna u ahitai in, phatecha kin ho kagachai thei uva, dama kahung kile kit theina ding uvin Pakai. Ache le avah le ho, mipite ho, Pakai nangman neilhonpi uvin, neikithopi diuvin, nakhut lungsetna le hepina khut a kahung kivop uvin, sa uvin, hicheng a chun thisan a hung lhatpau, ka Pakai Jesu Christa minin nahenga kahung taovun ahi. Amen. Mango bu he, mango bu he, mango. Nang na fel e.